pertama jalan-jalan ke, gak ngerti iku apa jenenge, gapuro. Jadi yo rodok panas-panas, tapi rasanya yo gak patek panas sih. Oke. Ngomong apa yo? Wes, enjoy lah for today. Oke. Let's go, boy. Lamben, lamben. Lamben, lamben. 강조에서 정병과 박사를 제출하고 대조를 편을 제출해 지키겠습니다. 보통 통과는 30명, 중반과 대부분의 좌우 정문은 20명, 소문과 중문의 좌우 정문은 10명을 배치합니다. 소문장의 구령에 맞추어 좌문 군사들이 이상 없음을 보고하고 기수가 깃발로 신호를 합니다. 소문장의 구령에 맞추어 우문 군사들이 이상 없음을 보고하고 기수가 깃발로 신호를 합니다. 군례를 마친 교대 소문장은 각문의 이상 유무와 교대 상태를 확인하기 위해 광화문으로 이동하고, 근무를 마친 관직 소문장은 회장을 위해 광화문 안쪽으로 이동하고 있습니다. After exchanging salutes, the gate guards on duty will be moving outside Gwanghwamun Gate for inspection, and the off-duty gate guards will be heading back. 광화문の内側移動します。Halo, oke. Hari ini sudah selesai mengikuti upacara pergantian pengawal, pengawal apa? Kerajaan. Kerajaan apa? Kerajaan. Doho. Jadi hari ini wis sudah merekam juga videonya upacara. Nah, ini sisi luar ya. Sisi luar tampak istimewa ya. Oke. Nanti lanjut lagi ya. Istirahat. Oke. See you.